Biyag ti tao. Lakay, bumangon ka ditan. Aldawan, nakaluto akon iti pagarmusanan. Nasakit ka bagak, bakit? Marigatan na ka bumangon. Anya? Ni, apa yan nga? Ay, tsaka mo, nangurugi asin makiti di parbangon. Pati sikit ko kung nagsakit. Anya? Banog ko lang siguro dahito eh. Nagtanga na nagtrabaho. Ala, umay katatulungan ka, bumangon. Day, papanam, Alma. Inak ijay talon nanang. Ay, di asawam nga eh. At da ijay balay nasakit ti sikat na. Anya, karkalpas na laan naggurigaw. Nasakit matisikat nan. Uwan nga ron, makapasuron, makauma. Ay, di kagsaw iti kasta, anak ko. Kasano ajak masuron, ket tunggal ag sakit, siyak ti mapasubo ang mga ramid kadag iti trabaho na ijay talon. Makauma matikas to eh. Ay, aganos ka, anak ko. Anusam, tasawam ka nga ron. Ay, makauman, managsakit mat dayjay nga asawak. Awan labasit ag sakit. Sa inton kwan, saanen ang makatrabaho. Ket siyak maten ti mapasubong ag trabaho. Ay, talaga kasta, anusam, tanay, managsakit mo't nga ron di asawam. Nagkutong mo nga men. Agbabawi ak anak ki asawa iti managsakit nga asawa. No amok lakas jay, jak ko manak ki asawa kan kwanay di. Anya? Naglakakaptan ti sakit dahi at tao. Ay, ala, anusamun taagimbag ko umutla siguro. Para makita no pagpatinggaan ti anos ko. O sige, mapanakon ijay talon. Tani, aldawon. Agluto ak tumanen no madamdama. Ay, siyak aminen. Trabaho k aminen. Ha, surun kon. Di kan mapan na talon, bakit? Siyak ti mapan. Agbati kan dito balay. Ne, apay. Naimbag kan aya. Saanen nasakit ti abaga kan sikat mo? Saanen? Iso ang makatrabaho ak manan. Alang nga rod taglabaak. Naurnong manen ti malabaan. Ne, apin ngay, aguyag ka matanlino. Huwag nga rod. Narbisa na kitikal man. Isi talon ko. Aguya ka matan. Sigurado, aggurigur kan tumanen. Basta naguyag kan, gurigur ti sumaruno dita. Aging bagak mutlaan. Naglaka ka makapkaptan iti panatang. Sapay no sumro ti angkit mo. Di ka manen makatrabahon. Pasensya ka na. Nga maging bagak mutlaan. Bukang agpapabawi ka anak asawa kanyak bakit? Ngamin managsakita. Awan imbag baga kakasta. Nga marikrik na. Ha? Di mo lakayat nga ipadlaw kanyak. Nga amok-amaw bumakan kanyak nga asawa. Ulit at kagkidaw iti pasensya ha. Diyak matpagayatan ti kastoy kasasaad ko. Malala, maturog ka nga rutan, tapos makainanakan. Sika ngay. Abay, di ka pa'y maturog. Diyak pa'y makaturog. Ag cellphone nakpay. Kapangalaak ititurog ko. Sige nga Rod, umuna ako na maturog bakit. Good night bakit. Sige, tainak pa'y agpariir ijerwan. Maturog kan. Hello? Hello, Alma. Mayangay. Kumusta? Di daw namagakan ka. Ada ka di matlanam na makuwan no awan. Kwa? Amumat nga adda asawa, Leonardo. Agpadatang ada asawa na. Ada mo't asawa. Iso na lang na nagsina kami. Saan kami pa nagsina iti asawa? Sinahan mo na. Kanya pala aramitan. Tas sumurot kan kanya ako. Awan mo tanak yun. Abay nga ibantay mo tibagi iti inutil nga asawa. Ha? Panunutom ti masakbayam, Alma. Siyak ti makaipa ay tinapinta sa masakbayam. Ano ti managsakit nga asawang tinamnamahan? Awan lat amukon. Leonardo. Tano siyak, ulay lakaya kon. Nasarantak lata, nabigsaak.
awan sakit ko. Kasi ka lang ititin natin managsakit nga asawa. Iswa, please. Umanugod lang iti bagbaga. Panawa mon, tadatang tiyatin na. Ay, panunutag pa'y anaimbagday ta, Leonardo. Apaya panawam ti asawam. Amom lang aruda na managsaksakit, panawam ki idain. Nauma ako nanang. Kahit, papanam nga rudan. Kwan, basta umadayuak. Inak sumapol iti pagtrabaho iti sabali a lugar, nanang. Anya, Sana bali tawan mat anak mi ije manugang yo. ay uray pay. Nagkasar kayaw. Pagrebengam ti mga sikasukan ko na, tasawam ket nga road. Ay, nauma ako nanang. No kanayon nga agsakit, anya nga itagbalin a masakbayan mi. Siyak ti agbalin a kaasi, ta siyak ti mapasubong agtrabaho ije talon. Iso nga umadayo aklangan, tagsapulak iti trabaho. Diyak ka ba ilang tagtalon? Ay saan ka apumanaw? Basta pumanawak nuko na, pumanawak. Da kayon ti makamu iti asawak. Sina akong dadya a tao. Kanda kayon tun ti mangibagakan kwa na iti ipapanaw ko. Tadyak kaya ti agpakadakan kwa na. Agyapan na ka, tapinat kan tigid daw ko, Alma. Gaputay ayatan ka, Leonardo. Aklo na ko ti ayat ng idat-daton mo. Oy, agyaman na ka, Alma. Oy, no, pinaragsak na kitigas na ngayon pagam. Akin balay iti daytoy. Balay mo? Saan? Abangak na ito yung apartment. Kasta ka di. Nangina siguro ti abang dito tanalawa. Wala. Nangin na talaga. Ang mukha bala kagastusan ti abang ko dito eh. Anya gayam ti panggadam, Leonardo? Ada negosyo? Ada. Agtutuma ang negosyo. Kasta ka di. Kahit kasi tinkarikan ka. Agbalin ka prinsesa iti sinong ko. Saan kantong agrigat iti dunak. Nasa isaya at mutlaang no ibagak da ito ikan ka. Tapno saan ka namang damnama ija anak ko, Barok? Awan mabalin ko no talaga di na kon kayat tasawak nanang. Diyak mabalin nga ipilit ibagik. Nga oray na sakit tinaramid na. Apaya di man lang nagpakada kanyak. Ay, pasensyakan, Barok. Siya kung ti akid daw iti dispensa. Gapo iti aramid ti anak ko. Nanang, Manong, agrobot kan. Tay pa-check up ka. Day, adamot gayam to'y kapsat mo, Barok. When, tanadamag ko tinaramid ti anak yo, nana? Awanan ba inday dyan nga anak yo? ading, di mo iraman ni nanang itiguram iti asawak. Di na nagayatan tinaramid ti anak na. Pasensya kayo, nana. Nga maditinakam ko. Gapo iti inaramid ti anak yo. Amo na masakit to'y kabsat ko. Nga pinanawan nan. Ay, huwag nga rod. Binagbaga akpay. Hanggang talaga nga awan dinggan na apam magbaga. Alamanong, intag pa check up. Tani, nakakaasi ka ni tikasta alangam. Ala, ano sam nga rod ako yugan ti kabsat mo. Balasang ko. Kapilitan nana. Tawan ba inmat ngamin dya anak yo? Panawan ka pa dito'y dagusta, sweetheart. Tainak man na nagtrabaho. Okay, sweetheart. Agan-anad ka. Wen, agyaman na ka. Sige. Mainak nga rudan. Ay na. Nakasingsingpat ni Leonardo kanya. Nagkanas gayam ti kastoyamyang. Nanam ay tibiyag ko iti sidong ni Leonardo. Awan na pulos ti problema dito eh. Tabastante iti taraon. Ken kumpleto ti kagawaan dito eh. Agluto lang ti aramidak dito eh. Taday ayaban ni Leonardo nga aglaba ken agdalos dito dagusmi. Ay na.
Nagmayat gayam tagbalin nga asawa, tibak mo. Ha? Ni, adda ko siya nagsardang itibatong. Asino nga tarita? Sika, tikadendan na ni Leonardo. Ha? Wen, madam? Awanan kay tibain! Ni, aping ang tumpa ka. Anyat basol ko kan ka. Aga-agaw kay ti asawa. Ha? Ayan ti asawak. Kaya't ko ang makasarita. Eh, kapampanaw na laang. Nukas tangarod. Pastra kanak, taurayak asumangpat ti asawak. Agasem. Nagado ti abastoyo dito'y ref ti asawak. Idinto ta ijay balay. Itlog laeng kan basit a frozen ti karga ti ref mi. Hoy, babae. Balaagan ka, ha? Panawa mon ti asawak. Sakbay nga dadakas ang mapasabakan ka. Ma'am, Tapnoy bagakan ka. Babaero di asawa. Agsusukat ti babae nga isang sangpet na dito'y apartment na. Nga mawan pimawot ka na kwada. Tapinaksyat ko'y damin. Ha? Isuasi ka. Rogyamon ti akimpake. Ikad kay ti gundaway mo apumanaw dito'y apartment ti asawak. Rabiin, sweetheart. Maturog kan. kunam anagsina kayon iti asawam. Ngam saan matgayam. Idel-del-del na nga ron ti paginakan niya. Ang si ti love ko. Isumit la ka na yun kangawan dito apartment. Tagaw-awid ka iti ayan ti asawam. Si ti ayayatek. Kasanon no idarum na ta. Di naramiden da ita. Awan ti maala na sustento kanyak may pabalod na. Leonardo, sa anak ang makaturog amang pampanunot iti sitwasyon ta. Mabutbutang iti asawam. Kanayon na pangtaan na. Di mo ikaskaso na dyan babae. Basta na ito ititandaan nam. Sika ti ayayatek. Period. Hello? Asin na daytoy? Siyak daytoy. Tinagawam iti asawa. Ha? Kasano na alam ti cellphone number ko? Ha! Sana narumbang nga ibagakan ka. Aga-agaw! Ha? Ha! Di mo pa ilagayang pinanawan ti asawak. Di ka sardangan. Riribukak tibiyag mo no di mo sinaan ni Leonardo. Sardangan dak kumamutan. Sa anak ang makaturturog kapuiter anamidan nyo. Kapumot lay taramid mo no apay adi ka makaturturog karang ganjang. Kanawan karbangam amang ati pakanya iti kaya ko nga aramidan. Ha? Aga-agaw ka iti asawa. Di na kan kayat ni Leonardo, ma'am. Kan addan sarita Agulimak ka! Awan bigang mo no anyaman tinagsaritaan mi. Basta ti kaya ko. Panawa mo ni Leonardo. Tapno maurnusan ti amin ka na kami. Ha? Saan nga gulimak ti biyag mo no di mo sinaan ti asawa? Riribukan ka aging ga-ingga na. Ha? awanan. Inadapnan. Nagpuskol mati pa nagrup-rupa day chay ababain. Saan lang aruden akayat ni Leonardo? Ngam ipilit nakit din ti bagina. Mga lakapaitin na po mo, sweetheart. Manja kon Leonardo. Napsuga kon. Nagbasit ti kinan mo. Itaan talangam. Nagkutungkan. Awan ganas ko amangan. Sa anak ang makaturturog. Iso siguro akimutunga. Apay aya. Jackson makaanos, Leonardo. Nasaysaya at siguro nagsinatan. Aniya. Mariribo ka na. Sa anak ka naragsak. Taad dati asawam amang ririribo ka data. Iso ngagsinat talaangan. Saan na mabalhin?
Kasta laka-laka na kung kauti pa nang isinamon kanya. Ha? Anay ko. Masaksakit anak, Leonardo. Di mo mas masanti takyag ko. Amog no pasano ti panagayat ko kan ka. Pinayat ka iti gusto. Sinartengak ti nagbabae. Gapokan ka. Kalpasan na. Sinanak latan na kaslawan anyaman na. Sana mabalin niya. Leonardo. No sinanak. At tatakas sa mapasamak. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Ay, kumusta kan? Kastoy. Aglalad utak, Nanang. Ha? Apay, aginaw kan? Saan mat? Diyak amo no apay ang kastoy tirik na. Manon abula na kastoya. Diyak makapangpangan. Kandiyak makaturturo. Ay, agpa-check up ka, anak ko. Mabutangak, Nanang. Ang mga nuad na maduktala kasakit ko. Ha? Adda ngamin na arikap ko abukol iti barukong ko, Nanang. Anya? Ay, sa dino ti ayan mo, taumayak. Kuyugan ka amapan agpa-doktor. Ibagam, no sa dino ti pangsukunak ka, anak ko. Apay nagkuyog kayo kaninanang mo. Napanan niyo. Napan kami nagpa-doktor, Leonardo. Kanya. Apay, kanya timpa doktor mo. Leonardo, adda sakit ko. Anya sakit. Talo a doktor tinangtaming kanya. Kat may sa timbagada sakit ko. Adda breast cancer ko. Anya. Kat anya ka no ti remedyo na dayta. Agpakimo ang Anya. Nagastos dayta. Kat anya ti kuno ni nanang mo. agpaaga sa kano. Sige. Gawit ka pala di balayo. Tapno masikaso na ka na imbag ti inam. Bisya. Irubot mo ton, dagiti kagawam. Tayo tulod ka di balayo. Ala, anak ko. No dito'y balay ti kayat mo apag naudan. Ag naud ka laang dito'y. Pasensya kayo, Nanang. Pinagawid nakmat ngaminan ni Leonardo. Makumikom ngamin iti trabaho na. Ala, nasaya at kitdi ata nag-awid kan. Saan ang maiparbag ti aramidin yaw? Agpada kayo asi aasawa. Ang kasta ti aramidin yaw. Nanang, Sinaamkit din dayja a tao. Ay, imawag ka din ni Leonardo. saan, Nanang? Manipod intulod dito'y lugar tayo. Jakon makontak Apolos. Nasaya at mait. Ha? Awan ka dit planom nga agawid ija balayo. Di mo kaya't agpakita ka ni Lino nga asawa mo. Mabain ako, Nanang. Ay pagbainam, kat nakasingsing patupay di asawam. Si uuray latakan ka iti panagsublim kan kuana. Mabainak, Nanang. Ano kayat mo, kuyugan ka anak ko. Di ka agbabain. Agkid daw ka iti pamakawan. Tapatsyak, amaawat na kamaninday jay, anak. Imayak. Taumayak agkid daw iti pamakawan kan kalino. Pakawanan na ko. Dakal tinagpasulakan ka. Pagpapapawiyak tinaramit ka ganyan. Lipatan tanti na palabas. Di kag danag. Siyak ti mga sikasukan ka. Paagasan ka. Sana bale. Napigsak mo tan. Manipod impa doktor na tikabsat ko. Si Mayat Direk na. Napigsa ko na ka na yun. Isungit ha. Siyak mo tan ti mga sikasukan ka. Agyaman na. Nagsayaat ka nga asawa. Nagasataktakas kan ka tinagbalin nga asawa.
Ay, ayatan ka, Nino. Ay, ayatan kamit unay. Biyag. Di tao. Nanang, kaya't kukumatimangan iti restaurant. Pasensya ka na, anak ko. Saan nga umdas ti kwarta ta nagpasyar dito'y plaza? Awan pagkaantay ti restaurant. Sa nabali, tagimmatang kaitayan itinaling ta ang mais na kinay mo. Sayang, kaya't kukumapay tagsida iti fried chicken. Pasensya ka talagang anak ko. Ngam di ka danag. Apaman amaadanak iti kwarta. Mapantan tumangan iti restaurant. Talaga, nanang? Wen, Carla anak ko. Ikaliktay tagan ka. Daddy, kaya't ko nga ilibre jay padak ngagtutubo. Sino nga agtutubo, anak? Anday jay man nakakaasimot. Nangag ko nga awan pagkaanda iti restaurant. Sige, sikati makam mo. Ikandak nga rod iti kwarta daddy. Asit gak ida, taikak ida iti pagkaanda. Hi! Ha? Sino ka? Amok akayat mo timangan iti restaurant. Iso nga ati pagkaan nyo. Ha? Ay, kwa. Ay na, di ka kumaagbain kanya. Kaya't kulaan ti makipagayam kan ka. Ay na tinagan mo. Siyak ni Carla. Baragsakan amakam-amukan ka, Carla. O ala, awata mong titikad ko kan ka akwarta. Agyaman nak nga ron. Talaga nga minakayat ko timangan iti restaurant. Amuyo, daddy. Naglag-an tiriknak anak amukin ni Carla. Nagsingpot di pa nagsasauna. Kasta ka di, anak? Uy, daddy. Kaya't ko ti makipagayam kan ko na. Iso na lang. Tadyak dinamag no tagaano. Taitan ti parikot, anak ko. Amo kun, daddy. Nalabit, mapantumanan iti parke anagam-amwan mi. Ha? Mapanak tumanan agpasyar iti parke. Parang makitak tumanan ni Carla. Sige. Sikati masurot, anak ko. Nanya ti pakaragsakam, aramidon ta. Thank you, daddy. Nakasingsingpad ka kanya. Gaputa na singpet kamat kanya, kanak. Ala, maturog kan, Carla anak ko. Rabi iuna yan. Diyak pa'y agtuglap, nanang. Pampanunutat ngamin ni Joy anama mo kiji parke. Anya, Siguro, bak nang dayjay. Nagpintas ngamin ti kawis na. Nginginaan pa'y ti sapatos kan ado ti kwartana. sigurado abak ng daychay anak ko. Langan na pailaang katbak nangan. Ay, O, apayan nagsinaay ka anak ko. kuma, bak nang tayumot, nanang. Tapno sa anak amabain amakigayem ken ni Joy. Apay ko mga ibain mo nga, iti kinakurapay tayo anak ko. Nanang, Daytoy tilaglagi pam, Carla anak ko. Uray na kurapay laang ti panagbiagta. Tinapatan, naragsak talat na. Kan kang ronaan ti amin, amuta ti agdayaw kini Apo Diyos. Kan saan ta nga agar-aramit iti dakas, iti pada ta atako. nanang, Bak nang man kan nakurapay, awan idaddaduman ni Apo Diyos. Agpapada tayo amin, iti imatang na. Tumalangkyaw ka, matanak. Apay ka di. Sapsapunak ni Carla, daddy. Barang nagpa-sharmat ita. Di ka mapukawan ni tinamnama, anak ko. Magitong tumot lang na siya. Sapay la ko ma, daddy. No saan mo man na makita ita dito'y parke. Amangan iti sa bali a lugar. Daddy,
Mawatak no apay kayat mo ti makigayam kan kuana. Kaputa nasingpet ken managbabain sana ya. Wan, Daddy. Saan akas kadagiti daddo magagayam ko? Nakarip kan managtagibasit na. Kaskin ni Carla ti kayat ko agayam, Daddy. Simple kan napakumbaba. Sayang, tadyak ita makita dito yung parke. Makitam tumad lang ah. Agkita kami pa'y ngatakin ni Carla, Daddy. Nakalista amin agatangam ijajandaan Carla anak ko. Wen, nanang. Gatangam amin dayta. Tapno at usaran ka dito ba na, Iwan? Wen, nanang. Alagtignay ka nga rudan. Aglugan kan iti tricycle, ha? Saan ako nga aglugan iti tricycle, nanang? Asidigmat laang ti tiyendaan dito'y. Iso magmagna akon. Anya? Sayang laang ti pamasahik nga aglugan. Kabarilak mo ti magmagna. Ala, si kangarod ti makaamo anak ko. Basta gananad ka, ha? Sa dino ka di pa iti papanantay o sal. Agawit yan ng kanor. Nagpasan ti aramidak dito sentro. Ay wala sal. Daddy! Apay ka di anak. Tata Kanor! Isartan niyo tilugan! Please! Ay sigay. Sino tinakita mo anak? Nilakit di Carla di magmagna, Daddy! Anya? Mapanak iti nakakita akan ko na, Daddy! Nagatang ko amin ang dagiti kasapulan ni nanang. Agawid akon. Urpurayan na... Ha? Kaslada mga yayap kanya ka. Ay! Nimat gayam, Joy! Agturungan di kayan ko. Carla! Punakon ka, asi ka dyan nakita ka magmagna. Ay na, maragsa ka nak makakita manankan ka. Maragsakan ak mata makakita kan ka, Joy. Sa dino ti papanam. Agawid akon. Magmagnaak nga agawid. Ha? Nukas na nga rod, sumurot ka kanya. Itulod da kan iti balayo. Ay, kababain mo't Anya kumangay ti pagbainam. Kan may isa, kaya't kumat amaamuan. No sa dino ti pagaw-awidam. Iso asumurot kan kanya. Ala sir, kababain paikit din kada kayo. Nagaduti wara dito'y balay mi. Sa anak pa anak kadalus. Okay lang. Awan ti rin ba nga pagbaynam? Kan di nakawagan iti sir. Lauro ko namlatan. Sige. Ay, huwag gayam. Awatam na giti makmakan. Kinatgatang may para kata kayo kay ni Carla. Agyamanak, Lauro. Agmay may sagayam ti anak mo. Naistorya kanyak deta ti anak mo. Bayat ti panagturong mi ditoy. Wan, Lauro. Anak ko iti kinabalasang ni Carla. Kasta gayam. Mabit lang. Mangisagana ak iti inuman nyo a Diyos. Ay, saanin? Di ka nagtaktakpay. Di na kami pakadanagan iti anak ko. Kitahan dagiti dua, oh. Kasla na bayagdan nga agamam mo. Napasigdan nga agsarsarita iti tunggal maysa. Carla, saan kami nga agbayag? Okay ka dilaan nga umayak tumanan dito'y balayo? iti anyaman nga oras, mabalin mo lang tati umay dito'y balay mi. Agyaman na, Carla. Pasensya kayon noawan na idasar mi ang meriendayo. Ay na, saan mo na panunutin dayta? Maawata. Oh, anyangay. Agbalinta ka din anasingad nga agayam. Pagyamanak launay gaputan na pili na nga agbalin anasing nadagayam mo. Nga uray marigrigat kami laeng. Sika talaga. Sa anak nga pilpili iti pakigayiman. Nakurapay manuan no baknang. Pinapatag, nasingpet. Amom, Lauro, itala makita ka naragsak nga anak mo. Talaga, mama? Sapay la kumaatag na nayunan ang naragsak ti apokok. Araminik ti amin. Tapno maipaay ko ti kayat ti anak ko, mama. Kat, nagparang ka din di inanakan ka.
Saan ba? Ngamdya ko namnamain dayta? Namimpinsanan na pinanawan na kami. Ay, Ipamaysa akong ti atensyon ko iti anak ko. Katyag baybayan. Kabala ka suportaran nga uray awan ti inana. Itay kapay nga agpadpadaan anak. Naku na nga min ni Joy. O may itangal daw, nanang. Carla, Iso nga urayak. Kaya't kumanan na makasarita ti gayam ko. maluman anak ko. Amangan no saanan nga umay. Amangan no adda na patag-anapanan na. Nanang, No saan man ama ka umay ita. Nalapit nga iti sabali nga altaw. ay, Di ka agdanag anak ko. Agkita kayon tumanan. Daddy, nagkariak nga kita kami kini Carla agayong po ita. Mawatak anak ko. Naskan nga ginanaka. Taday tatimbaga ti doktor mo. Ngam kabailak mo ti bagit, Daddy. Kabailak ti magnay. Saan ko manatanggan ti ulam, anak ko? Para madlay ti pagsayaan ang ti bagbaga. Daddy, Kung ti doktor mo adi kag bambanog, di ka madanagan. Dumteng to ti aldaw ngagkita kayo manan iti gayem mo. nalabit nga orayan nakitan ni Carla. Anak, Daddy, kaya't ko ang makita ti gayam ko. mama, maawatak ti marikrik na Lauro. Naskan asurutan tayo ti bilin ti doktor ni asaan pa'y laarumrumuar. ngimasya na kunay iti anak ko. Amo ka din ni Carla agayim na ti sasa. Saan pa'y mama? Oh, nala, patib karam ti pakinakam mo anak ko. Kasapulan ni Joy, ti panarabay mo. Kang runaan ti amin, di tay liwayan ti agkid daw iti tulong kani Apo Diyos. Tata Kanor, itulod nak iti balay ti gayam ko. Pangasiw. Ay, pasensyakan palasang kao. Diyak maramid ti kayat mau. Binilin nak ni daday, di ka kanurum-rum mo rita. Agpakpakaasi at Tata Kanor. At adang agsakitak. Nagtali na edak dito balay. Kaya't ko makita ni Carla gayam ko. Ay na, suray palasang kao. Agtungtong palak lang iti bilain. Nasasayat no, agyang kalatan diti balayaw. Pagsayatan mo lang tira aramidon ni daday. Kat di na ko makagura Kaputa, jackpot ka na talaga ti kayat mo mapasamak. Ipilit ni Kelly di rumarita sir. Jakim manugaw ti di kayat na. Masya na kita anak ko. Mas ka nga talinad lang iti balay. Sir? Aywen. Ayan ti anak ko man ka na. At damot lagi tayo tilikodan ti balay, sir. Agpampanunaw. Kasta ka di. Ahuin, sir. Kahit na kano makita ti gayim na. San pa yung ti panawen arumar ti anak ko? Mang kano. Kasta ngamin ti bilin ti doktor. Agin na na iti gusto. Sa bagay, mawatak, sir. Sige. Mapanak iti ti anak ko. Amangan numasapol na mati kasarsarita na. kumusta nga tan ni Joy, nanang? Apay asaan mo to na nagpakita kanyak? Nalabit ang makumik anak ko. Di ka kadiunay agdandanan. Patyak nga kita kay tumalaang. No amukla ko mati lugar ta, napanakon. Kaya't kung aminan ang makita ti gayem ko. Carla, Nakasingsingpet kanyak, nanang. Uray na biit kami laan nagamam mo. Nalagaanan dirik nagkankwana. ha? Ha? Adda nagsardeng alugan iti batong anak ko. Ay, amak ni dyan, nanang. Carla, pasensyakan Nagyak na tumpal di karik-itikan ka. Nga umayak iti balayo. Di mon panunutan day jay. Tinapatag, nagkita tamanan. Hindi na kadi kagura. Apay kumaguraan ka ngay. Maawatan ka. Isong awan tirong mga pagdanagam. Agyaman na, tamaawatan na, Carla. Ngam, mabait lang. Adamad lang ko kan ka.
Ha? Anya tinadlaw mo kanya? Kaslabim mo daw ka, kan kimutong ka. Ah? Ay kwa. Di mo latan ikaskaso tinadlaw mo kanya, Carla. Daddy, mapantayo balay da, Carla. Anya? Kat no kagap-gaputa lang hindi kalman anak ko. Kaya't kumayanti mo pa ni Jay, Daddy. Malala. Mapantang rod anak. Nakaragragsak manen nga agsarsarita dagiti duwa, Lauro. Talagaan na singid na iti tunggal maysa. Uwan nga rod, Susan. Naragsak na magsasarita. Sa pala ko ma, takanayon ti kastaki naragsak na. Nang runay ti anak ko. Ha? Agtultuloy ko man ti palagisan ti anak ko. Susan. Ne. Lauro. Agluha ka matan. Mamangan no daytan ti mahudi agon daway apan nakakita ka naragsak ti anak ko, Susan. Anya ti kayat mo asawa, Lauro. Kinapod na. At dantaning ti bihag ti anak ko. Anya? Apay. Anya ti sakit na. Nadagsan ti sakit na. Kanser ti dara. Katibaga ti doktor asahan ang nagpaut pa iti bihag na. Anya? Dahil dati agpay sususan. Iso atong palag amin na kayat na. Katagyam anak. Tanam muna ti anak mo. Kat babayan kan kuha na. Uray ti pagbit man laeng. Mapadasan mo ti anak ko ti agragsak. Babayan ti anak mo. Carla, agpakada ako na. Orayong tumanin ti panagsublit iti balayo. Namnamaag ti pa nagsublim ha. Di ka kumaagbalbaliw ha. Siyak tulad ta kumatinasingad agayam mo. Ha? Ni, apay ko mga agbaliwak ngay. Si kalaang mo tinasingad agayam ko. Agkari ka kanya. Adi naktuliplipatan agayam mo. Wan, ikari kasi kantula ang tinasingad agayam ko. Agkari ako. Asika lang tinasingad agayam ko, Carla. O sige. Mapanakon, Carla. Carla, anak ko. Apay ngay narakop nak nanang. Apay ka di. Ala, agluha kayo matan. Di naklatan ni kaskaso, anak ko. Kaya't kalaang ngarakupan. Nanang, Ipatpatag kauna, Carla, anak ko. anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Apay ngagsangit kayo matan. Daddy, diyak kaya't ama-amon ni Carla. Nga danadagsin asakit ko. Anak, Diyak kaya't nagladingit tigayong ko, Daddy. Saan pa'y amatay? Saan ka di? uwi anak. Saan ka pa yamatay? At nagkaasin ni Apo Diyos. Aging bagak pa. Saan ka di, Daddy? Uwi, anak ko. Aging magkapay. Okay, marunong sa akin, Daddy. Kunang adi mo kaya't nagladingit. Ha? Uwan gaya man niya. Hindi na ko masangitan, Daddy. Pagpiyagag pa'y. Sana pa'y amatay. Nagkariya. Nagkita ka ni Pagkin ni Carla. Agayam ko. Maturog ka matan. Sana pa yung makaturturog, Mama. Kaya't ko abantayan ti anak ko. Siya kundi makaamo ka ni Kelly. Maturog ka tap na makaina na.
Diyos ko, Apay ka di, Mama. Kelly, apok! Kelly! Diyos ko, saan mo tinagot ko dito, apo ko? Anak! Ring ka! Diyos ko, natawan niya, apo ko! Diyak ka na namatay di anak ko, Mama! Anak, agring ka! Ipagpadag ka unay! Tata Lauro, apay ada kayo lang timay dito balay. Ayan ti kayam ko. Kuha, Carla. Saan ang makamay di kayo mo? Anya? Imaya, taumay kayo sukunan kininanang mo. Ha? Ay, o sige. Kaya't dak nga itugot ti balayo, tata? Uwan, Carla. Itay pa nga guru-guru hindi siya balay. Ha? Mabait lang nga ro, tata. Darasat tagbalas. Magagaran ako na makakita ka ni Kelly. Ha? Apo yan nagadudit at tao dito, tata. Sino dahi ka nakalungon? Kuha, Carla. Awanan ti kayo mo. Pakawanan nak na nagulbudakan ka, Carla. Dahita na kayo mo. Isun, tinakalungon. Anya? Asit ka mong tibangkay tigayem mo, Carla. Sana. Tsapat siya na natayan tigayam ko. Sana po na dito. Hindi na ko mapanawan. Nagkarika nga kita tapay. Kunam nga sublita pa iji balay tapnang sarita ta. Carla. Awanan tigayem mo. Dako yung tamatay tigayam ko. Ipatpatag ko na. Dak maglandi pa po sa ina. Diyos ko. Ayam ko! Carla, anak ko. Naitampunan ni Kelly agayon mo. Datalaangan tinabati dito'y kampusan to. Diyak pa'y kayat agawit, nanang. Kayat ko pa'y tagtali na di tinakaita naman tigayam ko. Carla, Diyak namaan akas ti pagbanagan tigayam ko. Nagsakit ti mapanawan iti nasinga tagayam, nanang. sursuruam ti agbalin anatipkar, anak ko. Punasumon tinakaro aladingit mo. Uwan, nanang. Nasakit man dahi ti anapasama. Ngam sursuruwag ti agbalin anatipkar. Gusto kayo. Sana kaya't ni Kelly aglading itak. Kat patsyak anaragsakitan iti sidong ni Apo Diyos. Lauro, rabi una yun. Adda ka pa ilaang dito'y terasa. Mama, Ay na, nagadayumanan tinakaiturungan ti imatang mo. Imasidagak ta amangan kunak no kasapulam ti kasarsarita. Kunakon kat nga da pagparparikutan. Madlawlaw-unay iti panagsannaay mo. pampamanotag lang, Daddy Joey, nga po ko yun.
Iho. Mailiwak ko na yan kankwana. Diyan maarako pa iti anak ko. Lauro. Kailiw ko na iti Joy nga. Nala. Di ka unay agladlading anak ko. Nintun bigat maglang. Mapan kami kinimang kanor iti balay da Carla agayam da iti Joy. Kaya't ko makita ti best friend ti anak ko, mama. Sige, sikat ni makaam mo, iho. Tababayan ki ni Carla. Maap-ap ti iliw ko iti day di Joy ng anak ko. Ipatpatig ko unay day di Joy, mama. Kit-kita ang manan tiladawan nyo iti day ni Joy agaw. Carla, anak ko. Uwan nanang. Saan ka maumamangkit kita itiladawan mi adwa. Nagpintas ti isem ti gayem ko iti day daladawan o. Ladawan nyo day ta iti parke akanayon nyo apagpasyaran, anak ko. Amuyo nanang. No si bibiyag pa'y kumani Joy. Nagragsak kami ita. Kanayon nak ko mga umay sa rungkaran dito'y balay. Carla, anak ko. Masansan pa'y amatagtagaynap ko ti gayem ko. Nakaragragsak kan kanayon anak kaisem kanya. Kasta ka di, anak ko. Nanang. Sayang laang. Tanasapa apim mo sa iti gayem ko. Ha? Ni, adda nagsardeng alugan iti batog di balay, anak ko. Jelugan da tata Lauro. Mabiit laang ha. Inaklukatan ti Rita. Para kan kada iti regalo, Carla. Agyaman nak tata Lauro. Awan na nyaman na. At di mati para kan kasusan. Agyaman na, Lauro. Ala, pasensya ka na. Nagado ti wara dito balay mi. Diyak pa'y nakadalos. Siga talaga, Susan. Awan ti rumba nga pagdanagam. Awan mo ito sabsabali kada tayo. Lauro. Kumusta kan, Carla? Nasaya at matata. Okay nga rod no kasta. Kaya't kumusta mo ti panagadal mo? Nasaya at latamat. Kinapod na. Tapuan ti anak ko iti second quarter iti klase da. Nasirip ka galayang, Carla. Kablaawan ka, iha. Agyaman nak tata. Imayag gayam? Daw may kayo kumustain. Ken, daw may ko ijaya kada kayo. Ha? Anya day ta, Lauro? Saan nga taan nakababain kan ka, Lauro? Anya kumangit ipagpainang, Susan. Kaslanak kumatan ni Carla. Gaputa best friend day di Joy ang anak ko. Isa pang asim. Palubusan na kumamang tulong iti anak mo para iti panagadal na. Palubusan na kumakanayon mo may diti balayo. Tapno makitak ni Carla, Susan. Tapat siya kababa ni ti kastoy nga ramina. Maap ti iliw ko iti day di Joy. Amoyo. Ni Carla nga anak mo, ti pangipapasak iti iliw ko iti day di Joy nga anak ko, Susan. Isamawatan na kuma. Kaya, palubusan da kuma amang sarong kargata kayo. Inyanyaman na oras. Ala, di ka madanagan. Ta silulukat lata ti balay mi para ken ka, Lauro. Agyaman ako na, Susan. Agyaman na. Naimbag nga oras mo, Susan. Ni, si kamat gayam, Lauro. Ala,
Sumrak ka. Agyaman ak Susan. Imayak? Daw may kukumadagasan ni Carla nga anak mo. No, okay lang kan ka, ha? Ngam no di mo palubusan, okay lang. Tamawatak matirik na kas may sangina. Babae di anak mo. Ngam amo ni Apo Diyos, Susan. Awan ti madingay tensyon ko. Ko. Ngam no kayat mo, man? Sumurot ka kada kami. Doa kayo ken ni Carla nga ikuyog ko ijamol. Kaya't ko ngamin nga igatangan ti anak mo iti masapsapol na iji pagadalan da. Kat kalpasan day ta, mapantayo iji balay. Tapno makabanding yung met ni mama. Nakababain sa Lauro. Awan tirang ba nga bagbaynam ko nakmet. Kasla anak ko ni Carla. Tagayim kat nga rod tayo di Joy nga anak ko. Iso adi ka kung magbabayang kanyak, Susan. Pangasim. Sige. Si kangarod ti makaam mo, Lauro. Agyaman na ka, tapinat ganyo ti awis ko kada kayo nga ginagumay ni Dimalay. Awan anyaman na, Lauro. Da kami ket di ati agyaman. Tauray na kurapay kami laang. Welcome kami latta dito balay mo. Sika talaga. Di mo timbagak na awanan ti sabsabali ka na tayo? Di tayo ni Carla. Kita na dagiti ladawan day di Joy a best friend na. Kailiw na launa yan day ijoy nga anak mo, Lauro. Kinapod nuna, sakbay amaturog. Ming-ming-mingan na pa'y anaimbag tila dawan daan to. Amom Susan. Panagriknak. Kas nasaan pa'y anapay day di anak ko na makitkitak ti anak mo. Isa pa nga, Asim. Tadi mo ko maipaidam ti anak mo kanyak. Tababayin ka ko na. Maag-ag ti iliw ko iti day di Joy nga anak ko. Susan, di ka agbabain. Ipagpabalayo. Takasi ti kanayon nga ibagat ka anak ko kada kayo. Saan kayo nasabsabali kada kami? Agyamanak, ma'am. Nakasingsingpad kayo kada kami. Nga oray na biit tayo pa'y laan nagaam mo. Amumi nga min nasayaan kayo. Iso nga sinagdirig nami kada kayo. Nala, ayaba mong danak mo tamangan tayon. Agsasango tayo amin namangan. Apay dagito ang kwarta, Lauro. Pagpuunam nga agnegosyo, Susan. Ngam, dakkel agatad da ito Lauro. Aramatom amin day tayo ti bangon ng negosyo. Lauro, nalabas da ito yan apa ng tulong mo kada kami iti anak ko. Amangan no jak tumakabayan. Jak matpabayadan day ta? Awanan ti sirsirbi pa'y dagita kwarta no idulduling kulatan. Lauro. Pakaragsakak launay ti tumulong kada kayong Susan. Ipalubos mo kumati pa ng tulong ko kada kayong agina. At dayta, madaman ti pan nakaaramit ti sari-sari story ti abay ti balayo Susan. Agyaman naklaunay, Lauro. Naglawat ni maipatpatak der asari-sari store ko. Kurang pa'y dayta nga ramidag para kada kayong agina. Anya? Wen. Ad-ad nung tupay ti itulong ko kalpasan na maramid dayta asari-sari store Susan. Ngam, Lauro. Kababainan unay kan ka. Adun tinaitulong mo kada kami nga agina. At dayta ka man na kunak. Kas na kunakon, pakaragsakak ti tumulong kada kayo nga agina, iso nga awan nga rod ti rumpeng apagbaynam. Lauro. Diyak namin kayat nga agregat kayo. Ti kayat ko, guminawa mat ti panagbiagyo. Kat iso nga aramidat mat da ito Tanapatig kayon kanyak nga agina. Kumusta ti panagadal mo, Carla Iha? Nasaya at matata, Lauro. Kat basikla pa nagura yan. Agturpusak tun iti kolehyo. Wow! Nagpardas ti panaglabas ti aldawan niya? Wan nga ron, tata.
Ket agyaman ako unay kada kayo. Tababa ni titulong yo. Naituloy ko ti panagadal ko. Tano saan nagapo kada kayo? Amang ano saan nakamakaadan? Pasad ti pa nang ipatag ko kan kadaytay iha. Kas gayem, day di joy ang anak ko. Tata? Uray na biit kayo lang naggayem iti day di joy ang anak ko. Nariknak no kasano ti kinapatag mo kan kuwana iti. Tanakitak no kasano ti kinaragsak na tunggal kadwana ka. Impatid ko matiti husto na di joy agayam ko, tata. Katkas kada kayo. Maupag mo ti iliw ko kan kuana. Numakit kita kayo. Lauro, iho, at day bagakan ka. Katsapay kong mata di nakgurguraan. Ha? Anya day tanma? Amo madlaw ang singpot ni Susan nga ina ni Carla. Ha? Wen mama. Talaga na simpad day jay. Kan madlaw ang nagagat. Amom kurso nadak man nagbalin ang manugang. Ha? Nawaya ni Susan. Nawaya ka mat. Agpada kayo ang nawaya. Apay no armam. Mama? Gusto na iti pa ng turog ni mama kanya. Gano'n ka na ni Susan. Ngam din alam mo. Abayat ti pa naglabas ti Aldaw. Iniinot mo tayo na madib-develop ti riknak ka ni Susan. Apay magtanakas to eh. Diyos ko. Lupod nung ayat na ito eh. Itad mo kanyak ni Susan. Minasan mo at aklunak, Diyos ko. Kat na niyaman ti planong kanyak. Iso ti masurot. No pagayatam ang mga sawak pa'y. Itad mo ti babae at talaga para kanya. Ngam no saanan. Maaklon ko, Diyos ko. Agtugaw ka, Lauro. Agyamanak, Susan? Anya ka di ti masapol mo. Ni Carla ti masapol mo. At dapay la iji pagadanan dati anak ko. Sana ni Carla ti gagarak, Susan. No di ka. Sika. Apay. Anya ka di ti maipay ko kan ka, Lauro. Sakbay nga ibagag. Kaya't ko pa'y tagkitaw iti dispensar. Ken, di mo kumapanunutan na kung gundawayak ti panang tultulong ko kada kayo nga gina. Anya nga minday ta, Lauro. Pakawanan na, Susan. Ang... Agayatakan ka, Susan. Anya? Ket no dapan na kay karik. Agyaman aklawnay. Ket pakaragsak aklawnay. Ang amnawan man. No jak may kari. Aklawnak tigasat ko. Lauro. Ang hindi ka madanagan. Tano bilang awan tinamnamakan ka. Namnamaam ajak tupulo sa baliw. Agbalinak tulat na saya at kada kayo gani Carla. Ulitak, Susan. Di mo kumapanunutan na gunggundawayak ti panang tultulong kada kayo. Ngamin, jakmat ni namnamaday to'y amariknak paragan ka. Ay ayatan ka, Susan. No siya kamay sa nanang. Kaya't kulaunay ni Tata Lauro para kada kayo. Saan? Diyak kaya't kaya anak ko. Ha? Nasingpot ni Tata Lauro. Awan makunak kan kuana.
Awan ka di pa nagayat yung ni Tata Lauro, Nanang. Aklo na, Carla anak ko. Saan anarigat nga ayatan ni Tatang Alaw? Tanakasingsing pa. Ken madlaw ang managayat. Ken kang ronaan ti amin. Amo ama ibilang nakakaspod ng mga anak na. Iso na lang ta. Taan niya, Nanang. Diyak kayat apanunutan na aga po tatultulungan na ta. Iso akayat kumatan nga agbalin nga asawa. Nanang, nawada ti pa nagpampanunot ni Tata Lauro. Patsaka di na panunutan ti kasta. Basta, manyak. Mabainak. Kan may sa, bakit ako nanak ko? Awanin planok ang makiasawa. Umawag man ni Tatang Alaw. Katsumbatan niyo ang mga napatagtiba ka na. Saan? Jakon entertainer. Tapno malipatan na tirik na kanya. Si kamat gayang mangkanor. Ayun, Susan! Awatom dito asabaw! Papaitod ni Sir Lauraw. Apay asikatin ang tag-iti dayto asabong manong kanor. Sa dino ti ayan ni Lauro. Ay, sana makaumay ani Sir Lauraw kaputag sakit, Susan. Talon nga aldaw asa na rimwari ti balay na sika. Di naman nga rin kahit nagpaspital. Kat, asino nga iti mga asikasukan ko namang kanor. Awan, isulatan ti makamu ang mga alalay ti kanan na. Ta, nairanamot nga da pa ka kumikuma ka di balay may ita. Kan, nakabakasyon ngamin ni di abroad ti inana, Susan. Saan ang mabalin nga awan ti mga sikasukan ko namang kanor? Kasanaw, dua kami lang mo di balay na. Kan, pasaray agawid ako mo di balay may Susan. Mabiit lang ang mangkanor. Agrubwata. Kaya't ko ang makita ni Lauro. Sana rumbeng may kaditi balay, Susan. Amang ano, maakaran kay tigurigor ko. Nasken nga da mga sikasukan ka, Lauro. Nang runak at agsakit ka. Kasunod ni Carla anak mo. Asino ti kaduha na iya balayo? Imbilin ko kadagiti kakabagyak ni Carla. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Susan, pasensya kan. Kalat ngamin dahito ya panagsakit ko. Narbisan at ngamin hindi napalabas nga daw. Si kantumit ngamin. Di ka nagantanan. Anya nga ita agsakit kan. Susan. Ala, mabiit lang nga. Mangisaganak iti pang banyos ko kan ka. Tapno maginawaan ka. Agyamanak, Susan. Oh, kumustan tirik nam, Lauro? Mayat mo't basitan, Susan. Agyaman naglaunay kan ka. Oh, at iti ka nung aprotes. Mangan ka. Awan ganas ko, mangan. Pilitam ti mangan. Di mo ipalupos nga kapsot ka. Si kamot lat madaksan. Sige man langin. Mangan akon. Tapno di kagat agunget, Susan. Maaramid mo pa ti umisam. Agsaksakit ka lang arudan. May parit ka diti umisam. May parit ka diti umisam nga urek saksakita? Saan? Matlagayam. Makaisa maklaeng. Gaputada kay ti abay ko amang asikaso kanya. Agimbagak iti mabiit. Gaputa na laing ka ang mga sikaso kanya, Susan. Hoy, italaang dayto ya. Maasya na kamit kan ka. Isungay mayak dito'y balay mo. Anya? Agawid akmatlan madamdama, Lauro. Agsakitak man nga rodan ano agawid ka, Susan. Anya? Kay kayat kung ti agsakit, tada kalata mga sikaso kanya. Loko.
Congratulations, Carla Iha! Agyaman na, Tata Lauro. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos kan, babaan titulong ni Tatam Alauro. Wananang, isong agyaman akmanan kada kayo, Tata. Utang ko ti amin kada kayo. Pakaragsakak ti panagturpos mo niha. Oh, Lauro, kala at alimmiday tarupam. Malagip ko lang amin dahil di Joy ang anak ko. Siguro, no si bibiyag pa dahil di Joy ang anak ko. Nalabit. Nakaturpos mat itani ti panagadal na. Ala, di kan aglitay, Lauro. Wan mat ngamin, Tata. Ikari-kadi kay tumaybayan iti panaglakayo. Siyak ti mga sikason to kada kayo, inton agkapsot kayo. Agyaman ak. Carla Iha. Amom, napatag kayon iti inam kanya. Katpasat na kayon tibiyag ko. Napintasan ti trabaho ni Carla Susan. Nabayag mo't basitan nagdatdato na ka. Awan ka niya talaga ti namnamakan ka. Kinapod nun, Lauro. Nabayagan nga inlimlimot ko ti panagayat ko kanta. Oh, Iso na lang ta. Mabainak. Ngami. Nakurapayaklaan. Sa anak abak ng akaskan ka. mabalin ka di Susan. Di mo sawan di kasta. Tauran niya pa ti kasasahag may tibiyag. Ay ayatan ka lang ta, Susan. Lauro. I love you, Susan. I love you to. Lauro. Agyaman ak. Nauray kumadlangan ti panangaklon mo kanyak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Anya ba'y lang arudar aramidan nyo ngay. Kasar kayo na, Lauro. Susan. Mama? Si Mangpet kayon manipod abroad? Wen, nagparik na kanya nga da mapasama ka kasar. Isa nagawid Mama! Susan, welcome to our family. Katsapay lako ba? Tamakaaramid kay paitagbalin nga po ko. Mama! Madam, si Mangpat kayong matgayaman. Agmano ak. Ay na, kasyan na ka ti Diyos balasang ko. Ang amdinak manawagan iti madam. Lola ko nam kanyakon. Ngamin, agbalin kanton na apo ko. Ay na, agyaman ak unay kada kayo, ma'am. Mama ko naman kanyakon. Agyaman ak unay kada kayo. Mama. Ngamin, uray na kurapay kamilaan. Awaten da kami iti pamilyayo. Sana problema dahil ta, Susan. Tinapatag. Naragsak kayo iti anak ko. Kasanangarod itan, Mama. Tulagan tayo ka din ti pa nagkalay sa amin ni Susan. Sure. Di yun ibaybayag pa, iho. Nakaragragsak ak, Susan. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat, Lauro. Carla? Ipatpatag ka mat nga anak ko. Ipatpatag kayo, Mat. Papa. Diyak may ladawan ti kinaragsak ko. Gapo iti dadating yung aginay ti biyag ko. Agyaman ako, Nay. Diyos ko. Biyag. Di tao. Dahil ka di ti balayo, Mateo. Nagdakal. Nagpayag ka mat ngaminan nga awisan nga umay dito eh. Ngam ka na kayo mat nga one time mo.
Madami ka sa ngailim. Ading ko. Ay, wan mano. Iso ni Abi. Gayong ko. Abi, iso ni manong ko, Jerry. Hi. Adagayang kabsat mo agwapo, Mateo. Nangaw ka magkaya mading ha. Ay, sige ha. Panawan kayo pa. At ang amin nagururay kanyak di tarwar. Sige, manong. Diyak namin impagaro. Adagayang kabsat mo agwapo. Ay, true. I'm sorry kalain yan. Ngamin, ada nobya na. Ha? Ay, sayang. Ngam di pa'y mo't nagkasal. Ada pa'y namnama. Anya? Aday ta ka man na, Abi, friend. Tunggal kita ta. Ni manong ko ti kalain mo sa ludsudan. Kinunakmat kin ka, busy. Iti ayan tinobya na jay-jay. Pakpakumusta aklaan mat. Saan mat siguro adakas no crush ko ni manong mo. Ay na, isartang munday tang arapaap mo. Tamasakit ang kalaan. Ay, wen. Umadanin ti birthday. Umay kantoy di ba na, ha? Sure. Kaano ka din di kasangay mo, friend? Pasensya kan, friend. Naladawak na imay. Taado ti ang sambot ko nga inaramid iti trabaho. Agpasudnodak ko man, Ket. Kung naklakid din o di kan makaumay. Di ka ka din agpasugnod, friend. Uray ka dakon. Aywan, ada ka din ni manong mo at Cherry? Ket siyempre, mabalin ayang awan di kabsat ko itakasangay ko. Talaga? Oy, di ka pa ilang gragrag sa takadwa na tayo suntubi nga ipag ko. Ha? Ay, kunak no nag-breakdown. Ay na, di ka nagarapaap. Di na ka mapansin day dyan. Tadakit nga rudnubya na. Grabe ka man. Kahit ayan da nga rin itinobya na. Rimwardan, intulod ni manong ko tinobya na trabaho na. Adun tinainom mo, Abi. Di mo unay. Tama ka no, di mo ka ba ilang tagawin? Bay, anak kadilatan, friend. Sana bale, tanayra na day off ko intun bigat. Wala, di mo kumaunay. Nabartik ka. Relax ka lang, kadi. Kabalak pa'y matibagin. Di mo pagawin na nabi. Dito yung balay amaturo. Madlaw ang nabardagan. Huwag nga rin, mano. Kastamat lang ko matibang akin ko, na. Kabalak pa'y matagmaneho. Di ka nagkagkad, friend. Narigatin. At apay mapasamakin ka dito tanan. Kan may sa, imanong ko na mismo tinangibaga at ito'y ka na maturog. Oh, thank you, Jerry. Concern ka magkayang ka na. Ay na, manong. Di mo ko may kaskaso at ibagbaga ito'y layem ko. Naulawan. Sige. Panawan kayo pa ha. Tasi kaswag dagiti sa ngailik i Jerwan. Jerry. Jerry. Abi? Abi, taka dito sa ko. Hindi mo ko na napagkadkadan na pailang ang Jerry. Sana ka di anapin kas? Please, Abi. Rumor ka dito sa ko. Di ka danang tawan sa bali ang makamoy ti daytoy. Sika, kansyak laang. Di ta ibagbaga iti uray asin. Abi? Manual daw na kaslawan gaganay gaya maabay. Kan pasaray makitak ti panagbakwar mau. Agpudno ka man kanyak. Masikog kan samay. Wan, nanang. Kunak tupay kahit. Di mat kunam ngawan boyfriend mau. Kasano nagsikog ka? Asino tama ti sikog mau? Nanang pangaasiyo. Di da ko man ungkan. Saan na bali ta kabaulak apadakilan to ti anak ko nga uray awan amana. Uray kumaano inyam amum kanyak tama ti sikog mau. Saan ang mabalin nanang? Ngamin, umadanin ti panagkasar na. Anya? Agad
Apay nga ron ngay manugot ka nagpasikog kan kuana. Saan yun ang problema ang dayta, nanang? Tinapatag adan anak ko. Jak pagbabawian ti kastoy a sitwasyon ko, nanang. Ha? Ni Mateo mo. Hello, Mateo? Mat ko naman. Sana Mateo? Kasla akla nagpus ko launay no ibalikas mo ti si Bubu kalanagan ko. Nagala sa dinggan. Alawanan, Mat. Ngam apay ni mawag ka. Anya nga apay. Oy, babaita. Nalipatam ka din. Itati ka sa limanong ko, Jerry. Ha? Di mo ko na nalipatam. Kat sikat ikaw naan nga inawis ko. Mat, pasensya ka. Ngam madi nga mindirek na kita. Kaslag kakapsutak. Jak ka ba alam ti dumar ay itikalay sa ni manong mo. Ha? Apayin nga eh. Mapan ka nga dapat check up ah. Wan, mapanak tong friend. Ano na bulan din na palabas. Manipod-impod no mamasikog ka. Nga maging gayta. Di mo pa ila ibagan o sino ta amati sikog mo, abi. Talaga ka ti adi mo kaya't nga ibagan o sino tinakasikog ken ka? Sorry ang talaga, Mat. Awan maisungbat ko iti dayta. Sige, di ka pa ila pilitin ita. Tadyak kaya't ama stress ka. Naimbag ko man o saan ka masikog. Agyaman nak tamaawatan na, Mat. Ay, wen. Ada ka din na panunot mo anagan ti ubing? Awan pa'y nga rod. Tadyak pa'y matamo no babae wan no lalaki ti sikog ko. No kaya't mo, ipa-ultrasound mo. Kuyugin ka. Ha? Sigurado ka? Alaman nga ron. Agyaman nak, friend. Manong, agdua atawan metan din na palabas. Manipo di din nagkasar kayo kinimanang Janine. Nga maging gayta, awan pa anak yo. Ay, awan pa nga ro dating ko. Sa bagay, sana pa siguro at tiyempo. Adan to siguro lagta manong. Aganos kayong aguray. Wala di. Ne, atan sa kinilagan mo. Nakapandas ka man. Ay, wen manong. Mapan ko masarong kara ni Abi. Itad ko man do'y pasarabok para itanak na. No kasta, adan asawa na jagayin mo. Awan asawa na manong. Naganak abalasang. Ket aging gayta, di na pa ila imbaga no asino tinakasigugken kuana. Di na kahit nga ibaga, ilimlimad na. Ha? Manong titawan di anak na? Agtuan-tun manong. Kasta gayam. Jak amo kasta tinapasama kiti gayam mo ah. Kasano ama amuam, kasan meten nga umay dito balay. Wala nga ron. Ala, panawan ka pa yung manong. Tani, aldawan. Itagas ko lang to'y pasarabok iti anak ti gayam ko. Sa ag-diretso iti opisina. Masikog gayam ni Abi. Asino ato ti ama ti anak na. Amangan mo't no. Oh, mariribo ka na ka. Tsaka mo ti panunutag. Adda na pasama kiti nagbaitan ni Idi kini Abi. Namjaking bagbagay ta sawak dayta. Ay-ayatag ta sawak. Ngamno apay ang nagpailoyo sakit isulisog iti dayti arabi. Oh. Amangan mo't no siyak ti ama ti anak ni Abi. Jerry, love. Maturog ka na, rabiin. Apay akas lang ako nagtipang panunutan. Ada ka di parikot mo? Awan, love. Awan. Ala, maturog tan. Narabyan ka matasimbang patanak ko. Malaking ka mga nay, nakaturugan ka anak mo. Pasensya kayo, nanang. Nag-overtime kami ngamin itay ija opisina. Nalahing ka nga ron mga nan tamangan numakariing tanak mo. Kat sa pulan na kadagos.
Di munto man masango ti manganan. Wala nang, agpuli sa klabiit. Nay, adaawag mo anak kaw. Sige nanang, sungbatak piit. Jerry, apeng mawag ka. Anya ti masapol mo. Parang kunak. Sika siguro tanday baga na kanyak. Ha? Ni, awan ang mukha bagakan ka. Kan pang maasim. Adan asawam. Di na ko man awagan. Ang mga nupagimunan nakti asawam. Agsarap ta kuma. Kahit kakasarita. Ha? Awan ang mukha pagsaritaan ta, Jerry. Pang-aasim ta din akong awagan. Bye. Apay akala at ngay mawag kanyak ni Jerry. Ha? Isumanan ti umawag. Jak sungsung-batan. Apay mano, anyat mapaspasamakan ka. Manungal dawan ang kasladi ka makaid na. Ada ka di parikot mo? Kahit ko kumama kasarita ni Abi iti personal. Ha? Apay ni Abi mano. Kan, di mat nakasarita mo ni ti cellphone. Tay nalamkat nga ron ti numero na kanya. Jak nakasarita na yung bag. Tamadlaw aliklikligan nak. Anya? Ne, apay kumamay aliklikan na ka. Itaan niya aga po, manong. Ni, si kamat gaya man. Umunag ka, itaman pa'y api masyar ka. Kinalaan na ang. Agyaman nak. Ay na. Tsakon imbakpaka mo ti umay ko. Tapos masurpresa ka. Oh, ayun tayo anak mo nga. Apay jak makita dito balayo. Ingkuyog ni nanang ijay ili. Ada kaming kahit ko saludsudan kan ka, friend. Ha? Ni, anya day ka. Agpudno ka man kanyak. Asino talaga ti amati ubing mo? Tsaka kahit kumapanunutan. Ngam kasla, mapagsusurot kon ti amin. Ha? Alam, friend, ibagamon ti agpayso kanyak. Kinapod nun. Marigrigatan akmatan ang mangilimliman iti amin. Panawan siguro, tapno maamuam ti agpayso. Ni manong mo a Jerry ti ama ti anak ko. Anya? Kasano na pasamak tayo ta? At ang relasyon nyo, iti kapsat ko, kasta ka di? Awan. Ngam iti naudi nga ipapan ko iti balayo. Idi kasangay mo. Adda na pasamak iti nagbaitan mi. Kat nagbunga dayta. Anya? Nga manipod iti. Diakon nagparparik na iti kapsat mo. Diak kaya't ariribukan. Taadakit nga rudan asawa na. Ala! Kat iso nga inlimad ko ti amin. Tadyak kaya't amadadaal ti relasyon da iti asawa na. Ngamin, basol ko, friend. Impamuspusak ti amin. Tapno masulisog ko ti kapsat mo. Anya? Ano kasta? Pudno timbaga ni Abi kanyak, manong? Ay, jak ilibak madali ko. Wen, ada na pasamak idi ka na kami kini Abi. Ngamjak impagarup ang nagbunga. Kahit, kasano nga rod itan, manong? Nupod na nagtaot kin ka ti anak ti kayim ko. Suportaram. Takaasim at ubing. Jerry, anya ti kayat asawan tinangag ko. Love, Pudno ka di tinangag ko nga na si Kugam. love, agpalawagak. Kunak man no ayayatanak. Namapay ang naramid mo ti kastoy kanyak. Janine, love, nabayagan napasamak na ijay ka na... Inalilaw nak Jerry! Janine, mabitang! Janine! Ala, surutim ta sawa, manong. Agpalawag ka kinkwana. Itatanay sa laysay kundi sa bubugala na pasamak. Sabay ko tamawatan. Gan mapakawan na. Sorry, no nagpasulisog aki ti day di babae, ti day di arabi.
Sana na pulo, sana ulit tayo dyan, love. Patyan na ko, ma. Kat, anya nga rin ti planom iti anak mo. No, kailangan ka. Suportarak dyan ako. Sana problema day ta kanyak. Awan basol ti ubing. Iso sige. Palubusan ka amang suporta kang kuana. Ayayatin ka. Iso ang mapakawan ka. Sana balit na naglabasan day ta. Oh, ang giyaman Janin. Jaklay pagarupakas na tinapasama ka ko. Anya tinaskan nga aramidak, nana. Ay na, di mo mabalin ay himot ti ubing iti ama na. Adalat ta karbungan na kan kwa na. Amangan no tagi ko andan ti anak ko. Nang runakit damag kung awan pa'y anak de iti asawa na. Saan mo't siguro anak ko? Nana. Pagsaritaan nyo adwa day ta. Nuan niya ti rumbang nga ramidin nyo para iti anak yo. Agyaman na. Tapi natgamdikid daw kung hagkita ta. Jerry. Di kagdanag. Awan da ka sa panggap ko. Kahit kula pagsaritaan ta ti may panggapit anak mo. Ay este, anak ta. Kunak ko ma. Pasensya kan, Jerry. Di na kami kumanriribukan. Agtalinaid kumanatan apalimot ti amin. Akas iti naglabas adwa atawan. Ngam, di mo mat kumaipaidam kanya ta anak ta. Nangrur nga, kat awan anak mi kini Janin. Kinapudno na, di na mabalintag si Kog. Tadla problema ti matres na. Iso akayat namat amakita ti ubing. No kasta. Amunan ti may papan iti ubing. Wan abi, imbaga akong ta ng kuana. Nasimpat ni Janin. Maklon na ti may papan iti ubing. Kat kahit nakano makita. Pangasim abi. Patgam ko matitarigagay ko. Kat pasensyakan. Lawan na itultulong ko kada kayo. Radyak amon tinapaspasamak kin kay tilasod ti dua atawan. Manipod alda na pasamak itinagbaytan ta. Aklunek. Intanam ko dagos kin lipat dahi ti na pasamak itinagbaytan ta. Kapot at dakit nga rodon nobya kidi. Ala, di mon ipalagip day ta, Jerry. Kaya't kumatan nga itanong kan lipat ti anyaman anapasamak kada tayo di. Umdasan ti anak ko nga adda kanya. Kamao dyanan na. Nagsangot ang tlaangan, Abi. Sorry, Janin. No anyaman tinapasamak itinapalabas. Awan panggap ko amang riribok kada kayo. Kinapudno na. Nasa isaya at kumano agtali na idlaangan alimad ti amin. Kaya't ka kumamataguraan. Ta, aklo na ka nasakit tinakam ko ididamo. Ngam, amo ka awan basol ti ubing. Kan may sa, amo ka jak tupulos may pangayan iti anak ni Jerry. Ngamin, siyak ti anda diferensya na. Kat agyaman naktasaan mo nga ipaidam ka na kami ti anak mo. Italang manan amakitak ti kinaragsak ni Jerry. Nupay nasakit para iti biyang ko ti kaadat anak ti asawa kiti Ruar. Nga masapul ng aklunak. Tadaditan. Ulitak manan ti agkitaw iti pamakaman kan ka, Janin. Saan mo napanunutan day ta, Abi? Tanapakawan kayon adwa iti asawak. Oh, asino dyan mawag? Ni Gren. Ay, tayo boyfriend mo feeling guwapo? Hi! Naka-feel-feeling da dyan nobyom. Panagrik na ket ag gusto amin na babae kan bading ken kuana. Surungkon. Nakiwin na suwasan. Tanaamon na nga adda anak ko. Naimbag man, tayong pakita na nadagos ti podnong ugali na. Saan mo a-deserve ti kasya klase ti lalaki? Ay, nasaysaya at sapay kit din adya kon maki-boyfriend. Ipamay saklatan ti panawon ko iti anak ko. Kat, no dalakid din na sayat a lalaki ngagdaton ken ka? Apay kit din na di ka makinobyo. Ubing ka pa man. Kat napintas ka.
Di mo pa kadanagan ti anak mo. Taado kami ang mga ayat kan kuana. Janine, love. Agyaman na kiti kinasingpet kin kinaman nakaawat mong asawa. Naklon mo, tinabalabas ko. Awan na pinta sa mapasamak no guraan ka, kan apaan ka. Ingkan tuman kiti alaan man ang anak mo. Takailiw ko man ang makadwa. Ay, wen. Intiks na itayo mapangkualaan ni Balong. Tamakumikom ka no. Madama nga minti pa nang ipagnanay ti papeles. Para iti panagkasarda iti nobyo na. No kasta, adda nobyo na. Adda ka nun. Yaw awis na nga rin ti kasarda. Ibaganan to kanunoan niya apetya. Kat nasayaat nga rin ano kasta. At least, nakasarak matlangan iti lalaki amang seryoso kan kuana. Agabrod kami iti asawak, Jerry, Janine. Kitda kayon ti pangital ka kinibalong. Tanakapsot matan ni Nanang. Sige. Awan paglanagam kin ni Balong. Tasaan mi abay-bayan, Abi? Wen abi, napatigunayan kada kami ni Balong. Di mi mabalin abay-bayan. Ipatag mi iti kasta unay. Agyaman na kada kayo, Janine. Jerry, sana bale, taka na yun to ti umawag iti anak ko. Biyag, di tao. Umunakan nga agawit iti balay, Julie. Siya akong di makaamla ng isimpa ka nagtitagila ko ta. Sigurado ka, dun lakay? Wen, sa maysa, manmanumat ng ti tao dito tiyandaan, gaputa malerman. Nagawid pa yan nagitidaduma akakadwata ng aglaklako itinatang. Sa bagay. Siya akong ti makamo dito pwesto ta itinatang. Agluto kan tumatan iti pangmalaman tayo iti anak ta. Si kalat na nga rin ti makaam mo lakay. Inakpay gumatang iti karni nga isang pao ko itulog ko kasi daan tayo. Wen bakit? Darsen, tani, makatutudo. Ang mga no, mabasa ka nga agawin. Ay, di matlag sardengan ti tudo. Sapay awan kaputek, kan awan trapal ni tricycle ko. Siyak lang ang kinabati dito tiyanda. Nagawi na nang itipadak ng dakla ko. Makamulitan. Sarap ko suka kang tinapig sa atulo. Diyak kaya't ti marabyan launay dito tiyandaan. Mapana ko ni tinang iparadakit Di iti tricycle ko. na itidamas. Ha? Nakatutok iti bakarang mo timo ko. Ha? Itid mo kanyak ti kwarta kan cellphone mo. Tarasam. Pangasin. Di mo alam ti kwarta. Nagatupoy lasam! Titakan! Rabi, una yung Nanang. Ngam saan pa'y anagawid ni Tata? Ay, nahawad nga rin anak ko. Itay pa akong kontak ti cellphone na. Ngam out of coverage. Saan ko makontak? Nanang, Diyos ko, anya nga tan tinapasamak ka ni tatang mo. Madanagan naklauna yan. ha? Agri-ring ti cellphone mo, Nanang. Ang mga nung ni Tatang daytan. Baro anong meron ti agparang anak ko. Hello? Sino da ito eh? Juan, siya ti asawa ni Don Don, sir. Anya, adda di ta ospital ti asawak. Juan, sir, mapanak di ta ospital, itamat lang. Bye. Anya ti ko na dyan mawag, Nanang. Pulis na jay anak ko. Adda ka nun ni tatang mo ija ospital. Anya? Agbati ka anak ko. Mapanak iti ospital nga imbaga ti pulis. Adda ka nun nang dangran ka ni tatang mo. Nagdakkel ti sugat iti ulom. Dun. Pinalagyahol da abari tinatangkan na ba nagtiulok. Sana po ako tipuot ko bakan. Anya? Diyak kamon kinapasamak iti dayda ka nito. Awanan di kwarta naglagwan ta. Basta mo ti cellphone ko. Dun. Handa ako niti ospital, hindi nagsublit ti puot ko. Sigun ka rin ti pulis na nag-imbestigar. May sa jeepney driver ti nakakita kanyak. Ngay sumatan ti nang itaray kanyak niti ospital. Agyaman tayo iti dayjay a tao no asino man. Wan bakit?
Naawan na di lalaki anang intaray kanyak di ospital. Nalabit na natayak kumaitan. Gaboy kitang kalasukat ko. Namuak ti napasama ka ni Dondon ni Tirabe, anak ko. Kumusta ang ti asawan? Ang papaimbag pa ang tatang. Sa diwa pa ang tisugat iti ulo na. Ay, una yan tinapasama ka ni Juana. Kahit may lasin na dyan ang hold up ko ni Juana. Saan tatang? Anda ka no iti likod na di hold upper. Nagpartak din na pasamak. Kalaat-lata ka nun apinalag di hold upper ti ulo na. Ay, nasapay ko ma. Kamatilaw da ijay a hold upper. At 20 ka nang pinagas mo na nang. Mangan kan. Tapno daras nga subli ti sigod at pigsa. Inggatangan nak iti agas ko, anak ko. Kunak man no awan kwarta. Da kwarta kita nanang. Isong nga gatangan ka iti agas mo. Adda ka din trabaho, anak ko. Kuha. Uwan nanang. Nakastra ka kung iti trabaho. Ala, mangan ka yan. Amo ka mabisin kayo. Uwan, anak ko. Nasaya at nga road ta nakastrakan iti trabaho. Saan ka na-istampay? Nagsakit ti ulok. Julie, bakit? Nagutot ti ulok. Nagsakit na talaga. Natumar mo ka din dagiti agas nga in reseta kan ka ti doktor. Uwan bakit? Tsaka mo no ang payakalata si Makitiulok. Ala, mabit lang. Inak mga yabiti tricycle ta itaray da kan iti ospital. Sanen, ang kalmamat na siguro nung madamdamat di sakit ti ulok. Nalabit, saan pa yan nagsunar di agas at tinumar ko? Dondon, agrain ka lakay. Julie, madagtatakaw. Aglamang ka. Apay, bimangon ka, dagos Dondon. Awan di agtatakaw. Pagda, nakita kit tatakaw. Pagda mo ko na. Nakabutbutang tilangan na. Ang kalma ka kumalaang Dondon. Tagtaga-inip mo laang at agtatakaw. Nya? Mabit lang Inak mangala iti danom nga inumamtap no agkay matiriknam. Sana pud nung adag tatakaw. Tagtaga-inip mo laang dayta. Agar mo sar tayo kanon ko na ni nanang tatang. Hindi na kasigan. Matayo ka. Ha? Matayo ka. Apay ang mabutbutan ka tatang. Anya ti mapaspasama ka na kayo. Hindi na kasigan. Umatayo kang nagtatakaw. Dinagdaran! Saan? Apay nga isarsarapa yung matunti mayo. Saan kayo adangran tatang? Siyak daytoy. Ni Tiyan nga anak yo. Umatayo ka! Pang-asing! Nakaturugan ti amam Tiyan anak ko. Anya ka din daytoy ang mapaspasamak kan ko ana. Managbutbutan matan ni tatang nanang. Ipagarup na matan adangra. Di na ka di mailasin nga anak na. Sabalin daytoy ang mapaspasamak iti amam. Naskan amay pa-check up iti doktor. Nanang. Mapan ka pailaang ni jabalay ni apong mo. Inak ipa-check up iti doktor ti amam. Apaman ang makariing. Wan nanang. Awan matan dito'y pagindaan mi ni Dondon. Napanan ti asawak. Sa dino nga napanan na. Ang damot gayam dita sirok ti lamisaan. Dondon! Anya ti aramidam dita sirok ti lamisaan. Rumor ka dita. Anya ti aramidam dita. Nakita ka di. Ti anya. Agad dito nagtibalay diyang tatakaw. Nakabutbutang tilanganan. Anya. Polis! Nakayag ka di polis. Pertingam. Umayag diyang tatakaw. Nangram na tayo diyang tatakaw. Pungkaw samat ta ni Dondon ti limbong ti panunot na. Ang kakanat matan ti bagbagana. Sapulan tayo ni Dondon tatang. Kalaat at imaray kat jagon masapulan. Uway anak ko. Sapulan tayo. Patsa ka saan pa anak ka aday uday jay. Agpakpakaasi ang kalugaran. Sapulan tayo kumati asawak. Tsak kayat nga dadakas ang mapasamak kan kuana. Agyaman ang kakalugaran.
Ada man ti Rabi. Nga, saan tayo pa yan nasarakan ni Dondon? Ay pagkalmahan direct naman ako. Hindi tayo mapukawan ni tinamnama. Sana balay, tanay report tayo ni ti barangay. Kan kadagiti pulis ti napasamak. Diyak namnamaan ang kastoy ti mapasamag ti ni Dondon, tatay. Ura siya. Lahat matinanapukaw ni Dondon, kilimbong ti panunod na. Kaya't ko nga ipa-check up iti doktor. Ngam kalat at imaray nga imadayo. Aging gajak matan masapulan. Ay, sapay kumatawan ti dake sa napasamak na. Sapay na kumatatang. Madanagan na katalagan. Nagsardeng pa yung dagiti tanot ti barangay ang magsapsapol kan kuana. Ada bos-bosin na nagitilugan. Makatitiling ti bosin na dagita. At damot lalaki ang nakapating nga ti kalsada. May lasin ko. Isurita dyan lalaki ang vendor itinatang nga hinoldap ko. Kaslawan mo ti bukod na panunod. Pahingin ka, anak na saan ka matalan? Pukpukawan man. Talaga saan nga glisi. Nakatakdar kin isarsarapan at iba na. Langa na ti mabutbuteng. Manipod si Mangpet ka. Di ka pa'y nagtagtaga rin, Marvin, anak ko. Wah, nanang. Di naklatan ikaskasa. Kasla ang taytaya ti panunot mo. Adda ka di parikot mo. Di naklatan ikaskaso, nanang. Adalasim kan iti isip ko, iswa kastuyak. Kat, kumusta nga ron ti trabaho, Marvin, anak ko? Nasayat mat, nanang. Awan pa rin ko diti trabaho. Nasayaan nga ron no kasta, anak ko. Lalaingam ti agtrabaho. Di ka agsadot-sadot. Tapno di na kaikatan ti boss. Oo, nanang. Lalay nga trabaho. Kumusta tirik na yun? Kaasi ti Diyos, nakaginawa matentirik na. Adda nga mintum-tumarag nga agas. Nasaya to kasta, nanang. Basta di yung liwayan at umarin. Taging ipreseta ni doktor kada kayo. Tapno daras kay nga gimbag. Huwan, anak ko. Pasensya ka, no di ka pa matulungan nga agsabol iti kwarta. Amumatan ti kasasaad ko. Adun ti saksakita. Rabiin, Marvin, anak ko. Adda ka pa'y mutla dito'y terasa ti balay nga agmaymaysa. Nagayugayam, nanang. Naunag ti pampanunutam, Marvin, anak ko. Kanayon ka makita, anagadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Saan asan na ay ti kayat ko amangagan asumpan. Ibagam kumakanyak no anya ti pagparparikutam. Bareng makatulong ang anak ko. Inanak mo din at iwas ka so di matmatlaw yung kanyang nanang. Ala, umuna kayo na maturog. Doon nga aldaw ama pukpukaw ti amam anak ko. Nanang, Aging kaita. Saan tayo pa'y anak kita ti amam? Madanagan ang klauna yan. Lukatan kiri daw. Terasan. Nihapong mo ti agtuk-tuk-tuk. Anya nga tatibagana. Aday tante asawa ba na ka? Ada nakakita ka ng kuwana dito'y. Katimpa ka muna matadagos kanyak. Diyos ko, nagdungritan ti asawak anak katugaw dito'y igit ti kalsada. Saan pa yan na makalasin? May sa ti direksyon ti mata na. Agpigpigir-gargan lang nga natin mabutbutang. Dondon, siyak da ito ni Julie nga asawam. Umay ka, agawit tayo ni Jabalay. Tumakdar kan. Di na kon malasin ti asawak, tatang. Anak ko. Diyan kaya ta makita kastoy ti asawak, tatang. Ipantayo iti ospital ti asawak. Nakasaritam ka din ti doktor na nga si kaso ka ni Dondon.
Saan pa'y tatang? Madama pa'y lang at tamtamingan ti doktor. Hala, kabayatan mo rurayam ti doktora ng taming ka ni Dondon. Hingga paimangan, amo ka mabisintan. Diyak makarik na iti bisin tatang. Urayag pa'y ti resulta ti panang check up kan kwa na ti doktor. Sigun ni ti doktor, nadaan iti mental disorder ti asawam. Gapo iti pat nakadangran na iti. Gapo kano iti nalaos sa panagbutbuteng na. Dagiti lang kano eksperto ti makailawan iti day taas sakit. Ang di tagtanag. Tagalupay na mamagasan ti asawam. Awan tatang. Talinay pa ila iti sumagmamanual daw iti ospital. Tapno magasan. Yan obserbarat na iti doktor. Nakaturog pa ila ni Dondon. Nakakaasintilangan. Kimotong pa yan. Tsak nang namangyan itong pantigastoy. Ayayatan ka unay-unay, Dondon. Agpaimbag ka ha. Mailiw kaminkan ka. Kailiw min na makita ti isam mo. Nang runa ti harakop mo kanyak. Di ka madanagan. Saan ka baybayan? At kamila dito'y at tumulong kan ka. Tapno naging bangkan. Sana ngagliway nga agkitaw iti tulong iti namarswa. Asapay la kumatagim bagkan iti kabitan na panawan. Makonsensya ko man jay tao anang hold up. Kanang dangran ka ni Dondon. No sana gapukan ko na. Sana na ko ni Dondon dilimbong ti panunod na. Tatang. Nagkapuhak di police station. Awan kanupay mo development hindi pa nang sapol dahil ti suspect. Tatang. Ngam salamat maturog ti Diyos anak ko. Patya ka matiliw tumot lang jay tao. Anang hold up kanang dangran ka ni Dondon. Simuro man ang ti asmayo nanan. Ngam di ka madanagan. Dati yung dito ospital. Sakman amo. Takla at lata na simro ti sakit ko nga ang kita ko. Kung ti doktora makonfine kayo, tapno maobserbaran na ti sakit yo. Tani, nakaroon ti uyak yo. Ang pangalaam nga, iti kwarta pagpaagas mo kanya, kanak ko. Di yo panunutin na ita. Siya kung timakan mo. Tinapatay. Ada kayong dito ospital. Oh. Hapay anak ko. Hanyat inakitam. Mailasin ko ti lalaki nga inasibay ti nurse. Iso di lalaki ay naundap ko. At dagayam dito ospital. Kasarsarita ka, Marvin. Hanyat inakitam ko na. Akuan hanang. Awan. Di taklatan ni kaskaso. Dunas ka nga takawak. Aramidak. Tapno na pagbayad ko iti ospital. Awanan ti sabalya mapanunod ko. No di tagtakaw. Pat gagti inak. Kadyak pa'y kaya't amatay. Di babaya naggapoy ti bangko. Surutek. Katagawag di magna. Naglaon lakit ni Daya ti ado kwarta. Tanasat ti magna. Tapno masit ka kadaros. No makaalak iti napinta sa kundaway. Agawag ti pagna. Ano ita? Asibig akong tempoda. Kilaat at nga agawon ti pagna. Itan! Ay! Tinakaw! Itay! Tagtatakaw! Taras at ti agtay! Masapo lang makadayuak! Sulsulti pa na ti polis! Tumuroyok! Sana nga patiliw ka na kita polis! Sa baton dakdag iti tao! Sa lino ti pagtay! Saan? Ipatandag! Tidak ti magin! Apay pinaya bandak dito'y presento, tatang. Kaya't nakamakasarita ti hipi anak ko.
May papan ka na, iti natiliw na ngagtatakaw. Sigun ka na iti pulis. Inaklod niyag tatakaw nga iso, tinang hold up ko ni Down. Anya, Sagla ni Don ti tinakawan na dya tao. O di kat ado na pay. Nagtakaw manan na dya tao. Kat ison, ti pan nakatiliw na. Pinalotpot na iti investigador. No iso tinang hold up ko ni Don. Kat iso jay. Napilitan na mga klonit niya amin. Ano ti may dito'y presintaw nga reklamaw kontra itang tatakaw. anya. Awanan ka itibain. Si kagayam tinang hold up ka ng dangran iti asawak. Pagawan anak, misis. Pagbabawyak na siya nga naramit ko iti asawan. Naramit ko tinang hold up. Kapunta ka sa pulang ti kwarta pagpagas ko iti inak. Kinapudno na. Adda ita iti ospital ni nanang ko. Anya, Ulay tagtagid daw iti pamakawan, misis. Sabay la kong mata mapakawanak. Makunkonsensyak. amom ka dino anya tinapasamak iti asawak. Napukaw na ti limbong ti panunot na gapo iti panangdangran mo kankwana. Nakaro ti panagbutang na kansaanan ang makalasin. Rumbang lang nga malungsot ka dito'y pagbaludan. Ado kami ang nagreklamo kontra ken ka. Agyaman ang tasandak ang binaybayan, Julie. Tatan, no saan nagapo kada kayo? Saan pa yan nagsubli ti sigod dalimbong ti panunot ko? Agyaman tayo iti Diyos don. Dinangag ti apo dagiti kararag ko nga gimbagkan. Karunaan ti amin. Nakabalodan dyan ang hold up kan ng dangran kan ka. Onya, Sigun pa iti damag. Naimbagan mo't tanti na ang masakit. Iti tulong mo't laan. Nangiti kakabagyan da. Onya, Panagtakaw ti na panunod na wagas. Tapno maigatangan na iti agas. Ti ina na masakit. Banagasan arumbag. Tatan, Dakas ti wagas na. Iso dakas mo tinagtungpalan na. Dakas ti agtaktakaw. uwan tatan. Itatanay baga na ko. Makatulong akmanan iti asawak naglako. Ay na, di mo pala panunutin day taba naglakay. Siyak pala ti makamu iti pwesto tayo tinatan. Adamat ti anak ta tumulong kanyak. Muwan doon barok. Talinag ka pa dito'y malayo ah. Agpapigsa ka. Agyaman tayo iti Diyos. Tasaan na tayo abinaybayan. Isutin ang tulong kada tayo. Ida niya manakarit wano panubo kadumtang itibiyag mo, di ka kumapoy wano mapukawan itinamnama, tas idadaan ti Diyos amang tulong kan ka. Nulakit di tagtalag kan kumpet ka kankwana. Alaga gayam di tan tinagpatinggaan, di sabali man na napakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Biyag. Di tao. Adala man ti rabi ay ngam apay anak kariing kapaylaang Tomas. Ay, Itay pay anak kaululimag ka. Apay ka dilakay. pampanunutak laeng na iti anak ta, emeng. Manipod na danda amin na ni tinapinta sa panggada. Matayudan ka na ta. Lakay. Mangmanggad kas may sa nurse nila lay iti adayo a lugar. Ni mo triste, may san asiman. Ni mo andraw, may samatan a maestraw. Ngam adayo matla a lugar ti pagtabtrabahuan na. Ay, Tomas. Mailiw akong kanakwada. Napatag kanya nagit anak ta, bakit? Maawatan ka, Tomas. Ngam di ka unay ang pampanunod. Makapadakas kan ka dayta. Nang runa katagpuy-puyat ka. Malagip ko lang matida, ah. Nagbunga nagit adon arigat ta nagtalon kan nagbangkag.
Kat ita, ang papadanan nga daan itinatalgad apang gadaan. So na lang, tanda na amin iti adayaw. Nagsapakan ang mapa ni Talon, Tomas. Nariwot pa'y laang. Huwag bakit may mayat mo't lang ti masapa ang mapanagtrabaho iti talon. Saan una yan na pudot? Agar mo sar ka pa'y nga rod, sakbay ang mapan ka ag trabaho. Narigat ti mabisinan. Alaman nga ron bakit? Mangisagana kay ti pagar mo sarak. Tay nakmon isagana na iti usarak iti taltalaon. Ay, mabit man laang, Tomas. Apay bakit? Apay adi mo ibagbaga kanyak nga dagayam sugat iti gurong mao. Ha? Ay, awan na ito bakit? Diyak nga ron di kaskaso. Isadya ko nimbagbagakin ka. Di mon ituloy ti mapanijay talon. Aga-asampay nga umuna day ta sugat mao. Saan ko maanatangkan ti ulom? Kabakalak ti mapaniti talon. Amumay ta na ito lang ti amok apagsapulan. Ngam, Tomas. Aginggat ka ba alak pa ti agtalon? Agtalon naklat ta. Napigsapay mo ti bagay. Di mo na tanikaskaso ti sugat iti gurong kau bakay. Ay na, agyaman ak ta imawag ka res ti anak ko. Mailiw kami kanitatang yo. Gaputan na bayag asaan ka nga imawag. Pasensya kayo, no ito lang yung mawagag na lang. Makugi ko lang kami nito trabaho rin, di ba to? Oh, kumusta kayong kanitatay? Babaan iti kasi ti Diyos. Nasaya at kami kanitatang yo. Nasaya at nga rin na. Huwag kayan. Isong imawagag, tanapatagkibaga ka na kayo. Anya dahi tariste. Na ikanak iti vacation leave. Kat inton umay alawas, agawin na kita lugar tayo, tapno agbakasyon na. Ay na, maragsakan at iti dahi nga imbagam anak ko. Nabayag mo't asaan ta ka nakita. Huwag kayan na na. Sumarsarong karkadimat lang na dito akakapsat ko kada kayo, di tabalay? Sagpaminsan da sumarong karkada kami kanitatang yo. Makumikom damat iti trabaho da. Kasta ka di? Wen anak ko. Maawatan mi matkit di ida, tanarigat mo't apanawan dalatan ti trabaho da. Sa bagay. Di mo baybayan ti salunat mo di tabarko nga ayan mo, anak. Agan-anad ka kanayon. Asinaw jay kinasaritam itay iti cellphone bakay. Niristi lakay. Impakaam mo na nga agbakasyon inton umay alawas dito'y lugar tayo. Ay kat nasayaat nga ron ano kasta. Nagitingata nga dua pa'y nga anak ta. Agbakasyon na nga tamay. Amo awam pa natin magbagana. Adamat lugan ang nagsardang iti bataw. Asino nga'y day tadimtag. Inkaman kitaan itatawa. Wan lakay. Ni Andro nga anak ta ti dimtang lakay. Ay katlok ta madagos tiri daw. Darasam. Agado na grocery ti kinatang mau. Para kada kami kananang yaw andraw. Uy, tatang. Para kada kayo kaninanang dayta. Ay na, imbag ka pa itamay gatangan na kami iti kanan mi kanitatang yaw Andro anak ko. Saan ak... Imig. Di mo nituloy ti kayat mo ngay baga. Kapay ka dinanang? Anya ko matibagayo. Kwa? Ay, nailawan ko tayo. Anya ngamin dayta ay, ha? Manipod ngamin nagtrabaho akasiman ni Reste. San pa'y anak kay tud ka na kami iti paggatang mi ko maitik kanan mi kanitatang yo. Anya? Pudno ka di dayta, tatang? Pudnaw, Andraw anak ka. Kastamat ni lalay na kamsatyaw. Saan pa yun ngay mauawag? Kasta kaya. Saan kami matkit ni ngagdaw-dawat na? No, ada may tenda, agyaman kami launay. No, awan, mawatan may. Kabalag pa'y matlatang talaw, tapno da igatang may, iti kanan may kaninanang iyaw.